Adissiatz. E bon matin, mille e uèch jours, bon matin, mille e uèch jours, bon matin, mille e uèch jours, bon matin, mille e uèch jours. La fresca matinada, la fresca matinada, la fresca matinada, la fresca matinada, de mon jardin entri jo, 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 copar ròsas muscadas, copar ròsas muscadas, copar ròsas muscadas, copar ròsas muscadas, e quan ei volut las copar, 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 las tròbi botonadas, las tròbi botonadas, las tròbi botonadas, las tròbi botonadas, e per quò qui non ne rèsti pas, per quò qui non ne rèsti pas, eh? Per quò que jo ne'n rèsti pas, jo me copi tres brancas, jo me copi tres brancas, jo me copi tres brancas, jo me copi... Mès avèm causit Joan-Francés Tisnèr perque es un personatge, es un òme que nos representa fòrça plan, es a dire qu'es un òme de color, qu'es viu, qu'es un cantaire, un musician, e qu'a fach fòrça, fòrça causas per la lenga occitana, pels mainatges tanben, e que nos balhava de sens de causir aquel òme. Oh, mas de qu'es aquel monde? Oh là là! Oh! Venètz, ah, es vrai, es la batejada. Bon, venètz, anam jogar mai luènh e daissar la paraula a Patrici Bacou. Pairin de las domaisèlas augan, que tà jo qu'ei hòrt a dus títols. Lo purmèr títol qu'ei au nivèu artistic de las perpausicions qui hèi e qui son de causir, de sasir las causas de çò qui avèm nosauts e de'n har quauquarren de navèth, qui ei exactament dens l'esperit de Calandreta. E la dusau qu'ei per rapòrt au men engatjament dens Calandreta e de véder que la ròda vira e que i a 20 ans, i a 30 ans que cercàvam monde tà apitar Calandretas, que 30 ans après, d'autas generacions qu'arriban, i a un centre de formacion, i a 2500 escolars, i a tant d'escòlas, etcetèra. Donc, ua escaduda qui seré pas podut pensar i a 30 ans. E aqueth doble gai que l'èi au ser per rapòrt ad aquera promocion, ad aqueras domaisèlas, qu'espèri que serà pas lo sol encontre dab eras, pr'amor que las èi vist dinamicas, qui saben har dab lo còs, qui an perpausicions, e si podem anar mei luenh amassas, qu'ei dab plaser qu'ac harèi.